Shalom. Selamat pagi lalu selamat hari Minggu. Aram sama enggau kami muji mulia nama Tuhan kitai. Haleluya. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang bepegai jari. Dia kitai nemu domba Allah kudus ngelambang ke pengarap. Arap meh kitai ke Iya. Iya ti pengelepas kitai. Awak ke selalu Pulih ke pemenang Meruan belama dalam Kristus Aram manjung Aram manjung Woo! Puji meh Jesus Anak ti kudus Mai pengelantang Ba dunya enggau ba serga Rindu amai Enggau Jesus Diatu gau belama-lama ya. Arap meh kitai ke Iya. Iya ti pengelepas kitai. Awak ke selalu Pulih ke pemenang Meruan belama dalam Kristus. Aram manjung, woo, puji meh Jesus. Anak ti kudus mai pengelantang ba dunya enggau ba serga. Rindu amai enggau Jesus. Diatu gau belama-lama ya. Diatu gau belama-lama ya. Diatu gau belama-lama ya. Amin. Naka pengakal maya betemu Siti pengerindu kita bemenyadi Naka pengaga maya betemu Siti pengerindu kitai bemenyadi Dalam pengerindu Jesus kitai bemenyadi Nadai bisi ati ti nagi lalu sama sekunsi dalam pengerindu Jesus kitai bemenyadi aram kitai sama ngerami sampai Tuhan Jesus datai kedua kali sekali baru naka pengaga Maya betemu Siti pengerindu Kitai bemenyadi Naka pengaga Maya betemu Siti pengerindu Kitai bemenyadi Dalam pengerindu Jesus Kitai bemenyadi Nadai bisi ati ti nangi Lalu sama sekunsi dalam pengerindu Jesus Kitai bemenyadi Aram kitai sama ngerami Sampai Tuhan Jesus datai kedua kali. Aram kitai sama ngerami Sampai Tuhan Yesus datai kedua kali. Aram kitai sama ngerami Sampai Tuhan Yesus datai kedua kali. Peninggi Gemulia ke nama Nuan Tuhan ku nyembah Nuan Nyembah Nuan Tuhan ku nyembah Nuan Nyembah Nuan Nama Nuan ti kudus Kudus Meh Tuhan Tuhan ku ka nyembah Nuan Tuhan Tuhan ku nyembah Nuan Nyembah Nuan Tuhan ku nyembah Nuan Nyembah Nuan Nama Nuan ti kudus Kudus meh Tuhan Nama Nuan ti kudus Kudus meh Tuhan Nama Nuan ti kudus Kudus meh Tuhan. Kami ngangkat nuan di endur tinggi Laban nuan imam ti besai Kami ngangkat nuan tinggi ari semua. Kami datai nyembah di kaki nuan. Kami ngangkat nuan di endur tinggi Laban nuan imam ti besai Kami ngangkat nuan tinggi ari semua. Kami datai nyembah di kaki nuan. Kami datai nyembah di kaki nuan. Kami datai nyembah di kaki nuan. Nah, selamat pagi. Selamat bertemu baru dalam pengasih Tuhan kita Jesus Kristus. Jadi pengawa kita pagi tu kita deka ngingat ke pengasih Allah Taala Kena kala berubah ngagai kitai semua. Pengasih Allah Taala ti tetap meruan ngagai tiap iku orang ti arap sereta nyerahka pengidup sida ngagai Iya abis lengis. Amin. Nya alai sebedau kitai nunga mija kitai ngambi ruti enggau ai ngingatka pengawa Allah Taala lebih 2000 taun ti udah lalu kitai ko ka ngambi berapa iti ayat kena pengingat kena ko meransang kitai semua dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Sekali baru meri selamat betemu selamat ha gempuru dalam nama Tuhan arap kitai semua bela gerai bela mujur magang semua pengawa sepanjai minggu tu udah nyadi tu maya kitai nunga mija Tuhan. Nya alai apin kitai terus enggau pengawa kitai ti ngambi ruti enggau ai aku deka mai kitai enggau berapa iti jaku Tuhan kena meransang kitai semua. Jaku Tuhan ti dikena aku meransang kitai nya ngenang pengasih Allah Taala tetap meruan ha ngagai kitai mensia nadai kala berubah. Diambi ke ba bup Masmur bagi ke 25 ayat 8 ngagai 10. Ba bup Masmur bagi ke lima bagi 25 ayat ke 8 ngagai 10 aku iya munyi tu. Ti kita bisi Bup Kudus, tulung buka ngaku sama-sama kitai macha au. Bup Masmur 25 ayat ke dua ayat ke 8 ngagai ke 10 au. Ku iya, ayat terubah, Laban Tuhan endang lurus sereta badas, Iya ngajar orang ke bedosa jalai ti patut di tengah sida. Iya nguluka orang ke baruh ati nengah jalai ti ngena lalu ngajar sida peneka iya enggau ati ti tetap sereta enggau pengerindu. Iya nguluka semua orang ke nitihka sempekat iya lalu ngasika adat iya. Nyadi sebedau kitai terus enggau jaku Tuhan tu, aram kitai besampi dulu mejamka mata kitai au. Apai kami ke di serega, kami sekali baru ngadap Nuan ke pagi tu. Kami meri terima kasih ngagai Nuan udah ngintu kami sepanjai minggu, sepanjai bulan tu udah tu. Kami meri puji, meri mulia, meri basa ke Nuan ti meruan tetap belama-lama iya rindu ke kami, sayau ke kami. Seruan ngingat ke kami ngambi ke kami enda ngejang, awak ke kami enda ditipu ulih roh-roh dunya tu. Tang ngambika kami tetap meruan megai pengarap, megai pengadang pengandal ati kami ba pengasih pengerindu Nuan ke enda berubah ari dulu, sehari tu enggau belama-lama iya. Apai tulung kami semua. Bagi nembiak Nuan ti bejaku di mua ditu, ngaku diri empu nadai bisi lebih ari bala menyadi ti nunga Nuan pagi tu. Tolong kami Tuhan, awakka pengawa Roh Kudus Nuan bekereja ba setiap ati kami. Sebedau kami ngambi ruti, ngambi ai, kena kami ngingatka pengawa Nuan lebih 2000 taun ti udah lalu. Tolong kami, awakka Roh Kudus Nuan bekereja ba ati kami, ngambi kami makin hari makin semak, makin rapat enggau Nuan Tuhan, dalam roh, dalam semengat, ati, runding enggau tubuh kami. Seruan. Begulai enggau nuan belama-lama iya. Apai ti kasih, kami sekali baru nyerahka pengawa kami sebuat enggau jaku nuan ti ka dikunsi kami lagi. Tolong Tuhan, bejaku menoa enggau semua kami nengah Roh Kudus nuan lebuh kami ninga nyawa nuan bejaku pagi tu. Terima kasih Apai, puji meh nama nuan, di dalam nama Jesus kami enda besampi minta semua tu. Amen. Jaku Tuhan baru ada baca kita tadi di bab Mazmur bagi ke 25 ayat 8 hingga 10 tadi. Ia nya ngenang pasal pengasih Tuhan ke tetap enda berubah. Ti kita maca bab Mazmur tu iya nya Tuhan endang lurus serta badas. Iya ngajar orang ti bedosa jalai ti patut ditengah sida iya. Menyadi, kitai belamati ke ditu, Tuhan balat rindu, balat sayau ke kitai. Laban Iya lurus sereta badas, Iya ngajar orang-orang ti bedosa jalai ti patut ditengah sida. Au, jalai ti patut ditengah sida. Jarang kitai tetemuka orang ba dunya tu ka madah jalai ngagai kitai enti kitai salah. Kadang-kadang sida iya nganu kitai, mantah bejai kitai lebuh kitai salah jalai. Tang ditu, Tuhan endang lurus sereta badas, Iya ngajar orang ti bedosa jalai ti patut ditengah sida. Udah Iya ngajar jalai ke kitai, Iya meh ditu. Iya nguluka orang ti baruh ati nengah jalai ti ngena lalu ngajar sida peneka Iya. Iya udah nunjuk jalai ngagai kitai nengah Anak Tunggal Iya Tuhan Yesus Kristus, John bagi ke 14 ayat 6. Lalu Iya ngajar kitai peneka Iya. Utai ti peneka Tuhan baka ti kereja kitai pagi tu. Ngingatka kitai belama, ngingatka pengorbanan Iya belama-lama iya. Tu utai ti kedeka Tuhan iya nya seruan ingin rindu deka ngereja pengawa ti badas, pengawa ti manah kena ngemesaika nama Tuhan. Nah, iya iya nguluka orang ti baruh ati nengah jalai ti ngena, lalu ngajar sida peneka iya. Peda kitai pengasih Tuhan bisi berubah? Tentu nadai berubah. Nya ti ngasuh nuan enggau aku menyadi enggai sekali-kali ngelengkaka pengarap kitai. Ngelengkaka pengawa kitai ti begempuru. Ngelengkaka pengawa kitai ti meri puji, meri sembah ngagai Tuhan. Ngelengkaka kitai ti meri piring pengaga ati, piring syukur ti ngagai Tuhan. Laban kitai nemu Tuhan kitai enda berubah. Tuhan kitai enda nemu leju rindu sayau ke kitai. Nya alai ditu iya madah iya ngajar kitai jalai ti patut ditengah lalu mega nunjuk kitai uhh utai ti dikedeka ke iya ngagai kitai. Enggau ati ti tetap sereta enggau pengerindu iya, iya nguluka semua orang nitihka sepekat iya. Nah, iya nguluka kitai. Baka ni Tuhan ti Allah Taala nguluka kitai? Iya ngengkahka Roh Kudus iya di dalam nama Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, diau dalam runding ati kitai. Nya ti nguluka kitai kini pun tunga kitai. Ingat, peda kitai pengasih pengerindu Tuhan enda kala berubah. Nitihka sepekat Iya sereta ngasika adat Iya. Nama adat Tuhan? Bacha ba Pemansut, Bup Pemansut bagi 20 ayat 1 sampai agi ke 18. Nya adat Tuhan. Aku enda macha ke kitai laban nya mayuh amat dia. Kitai tau macha lebuh kitai udah badu perut lagi. Kitai tau muka bup kudus kita ba Pemansut bagi ke 20 ayat ayat 1 sampai ngagai ke 18 iya nya perintah Tuhan, pesan Tuhan ti patut diasika kitai. Jimat menyadi, semakin kitai baruh ati, semakin Tuhan nguluka kitai. Semakin kitai ngasi, semakin Tuhan nunjukka peneka ngagai kitai. Semakin kitai ngaku kitai orang bedosa, Tuhan nunjuk jalai ngagai kitai. Amen. Amen ka. Menyadi, jarang orang ka ngaku diri empu lemi. Jarang orang ka ngaku diri empu orang ke bedosa. Selalu ngemendarka diri empu. Ku percaya. Kitai ke Bup Kudus tu, Tuhan enda ngulu ke iya. Tuhan enda nunjuk jalai ke iya. Lebih agi laban Iya pandai, laban Iya nemu semua utai. Tang bagi nuan enggau aku, Tuhan enda madah, laban Tuhan enda lurus sereta badas, Iya ngajar orang ti bedosa jalai ti patut ditengah sida, iya nya nuan enggau aku ti ngaku terempu bedosa, Tuhan nunjuk jalai. Iya ngulu ke orang ti baruh ati nengah jalai ti ngena. Nah, kitai ti ngemaruhka diri, Tuhan nunjuk jalai ti ngena nitihka peneka Iya. Enggau ati ti tetap sereta enggau pengerindu Iya, Iya nguluka orang ti nitihka sepekat Iya. Iya nguluka kitai nitihka sepekat Iya. Amin. Uji kitai belematika orang Israel. Lebuh Tuhan mai sida pansut ari menua Ejip ngagai menua Kanaan, Tuhan ngulu sida iya. Munsuh-munsuh sida tinggang tulah. Penyakit-penyakit nuju sida iya kena Tuhan ngajar. Lebuh sida iya bejalai malam bisi tiang api dulu ari sida iya. Lebuh bejalai siang hari bisi mua hari ari atas sida awak munsuh enda meda sida. Lebuh munsuh datai ngagai sida iya datai ba tasik, Tuhan muka tasik sebaka jalai alun jalai sida lari keluar. Tuhan meruan rindu ke orang Israel taja sida bansa ti bedosa. Menyadi. Pengawa tu patut dikingatka kitai. Ngenang pengawa Allah Taala ti rinduka kitai. Ngenang pengawa Allah Taala ti kasihka kitai. Laban kitai udah ngejang ari Allah Taala, tang diatu Iya mai kitai bebaik baru nengah Anak Tunggal Iya Tuhan Yesus Kristus. Lebuh Yesus meri diri empu mati ba teregang, nya mesti dikereja kitai ngambi ruti enggau ai tu kena ngingatka kitai baru. Amin. Kena ngingatka pengasih enggau pengerindu Tuhan ngagai kitai. Ba Hebrew bagi ke lima ayat tujuh, ku Paul ditu madah, Hebrew bagi lima ayat ketujuh ngagai semilan, ku iya, ku Paul, Lebuh Jesus di dunya tu, iya besampi sereta mantaika peminta iya ngena sabak ti inggar sereta enggau ai mata ngagai Allah Taala ke ulih ngelepaska iya ari pemati. Lalu Allah Taala ningaka iya, laban iya baruh ati sereta nunduk ngagai Allah Taala. Iya belajar ngasi ulih pemerinsa ti ditatka iya, lalu laban iya digaga nyadi pemadu badas, iya iya nyadika pemun pengelepas ti meruan belama iya ke semua orang ti ngasika pesan Tuhan. Nah, ditu kitai ngenang Tuhan Yesus. Pengasih Allah Taala dalam Tuhan Yesus Kristus. Lebuh Jesus dalam dunya iya nunjukka teladan ngagai kitai. Tuhan Jesus enda madah aku, aku Tuhan, aku pengelepas. Iya enda munyi nya baka petara bukai. Amin. Tang iya nunjukka sikap iya sebaka mensia ti bendar. Iya endang Tuhan, iya endang Allah Taala. Tang iya datai ke dunya iya sebaka nuan enggau aku ti mensia. Nadai sekali iya nyebut, Aku tu Tuhan, sembah aku, puji aku. Tuhan Jesus enda kala baka nya. Tang ditu Paul madah, Lebuh Jesus idup di dunya tu, iya besampi sereta mantaika peminta iya enggau sabak tinggar sereta enggau ai mata ngagai Allah Taala ke ulih ngelepaska ari pemati. Tu nunjukka sikap Jesus iya nya mensia sebaka nuan enggau aku. Menyadi, nama ti dikenang kitai tu? Ngenang pengorbanan Tuhan Yesus, pengerindu Tuhan Yesus ngagai kitai. Iya ngasuh kitai ngayanka teladan ngagai ngasuh kitai besampi enggau sabak nganyuh ti inggar ngagai Allah Taala, Iya ti berekuasa ngelepaska kitai ari semua kuasa pemati. Lalu Allah Taala ninga ke iya laban iya baruh ati. Nah, sikap baruh ati nunduk kediri ngagai Allah Taala tu sikap Tuhan deka ningaka sampi kitai. Deka nerima tiap piring ke diberi kitai ngagai Tuhan. Nyangka kitai tiap bulan kitai terima kitai meri persembahan kitai ngagai Tuhan. Ti kitai enda enggau baruh ati, ti kitai enggau pejal, oh ku pikir Tuhan enda nerima. Tang ti kitai ngereja iya enggau ati ti baruh, Tuhan terima. Enggau ngasika pesan Tuhan. Lalu Allah Taala ninga ke iya laban iya baruh ati sereta nunduk ngagai Allah Taala. Taja pen iya Anak Allah Taala, iya belajar ngasi ulih pemerinsa ti ditatka iya. Iya endang Anak Allah Taala. Tang iya enda madah, Aku Anak Allah Taala. Kala kitai ninga Jesus madah Anak Allah Taala. Semina iya kala bejaku ngajar bala murid iya besampi, Apai, ku iya, kami ke di serega ke. Iya nyebut Apai. Peda kitai pemaruh ati Tuhan Jesus. Ti kitai munyi oh Allah Taala macam-macam jaku kitai. Tang Tuhan Jesus chukup baruh ati. Iya enda ngumbai rempu anak Allah Taala. Semina iya nyebut Apai laban iya bebasa ke Allah Taala ti ngasuh datai ke dunya tu. Bebasa ke Allah Taala ti bisi kuasa ba atas pemati enggau pengidup. Berkuasa ke Allah Taala ke udah nuangka Roh Kudus enggau semua pengawa badas. Enggau semua berekat ke bisi ba dunya tu. Nya kebuah iya nyebut Apai iya. Kasihka anak nuan. Iya enda munyi nya. Nadai iya kala munyi nya. Apai kami di serega, kudus meh nama nuan, ku iya. Nama kebuah? Laban iya baruh ati. Taja pen iya anak Allah Taala, iya belajar ngasika pemerinsa ti ditatka iya. Lalu laban iya digaga nyadi pemadu badas, iya nyadika pemun pengelepas ti meruan belama iya ke semua orang ti ngasika iya. Iya nya kenang kitai pemun pengelepas, iya nya pengasih Allah Taala dalam Tuhan Yesus Kristus. Nya alai lebuh kitai ngambi ruti enggau ai tu, ingat ti ngaga melambangka tubuh enggau darah Tuhan Yesus. Peda mati bakar ga nya ti ngelepaska kitai. Au. Ngambika kitai tau bebaik enggau Allah Taala, kitai ulih begulai enggau Allah Taala dalam roh, dalam runding ati kitai. Kitai ulih berandau enggau Allah Taala, besampi ngagai Allah Taala, ulih minta nama utai ngagai Allah Taala kitai. Semua nya nengah Tuhan Yesus, pengorbanan Tuhan Yesus, pemati Tuhan Yesus datai regang. Tu utai ke dikenang kitai ngenang pasal pengasih Allah Taala ke enda kala berubah. Iya nyadika pun pengelepas. Nya alai Tuhan nangkan kitai. Tuhan nangkan oh, bansa Israel ti kitai meda ba Ulang Adat bagi 8 ayat 11 enggau ayat 18 19. Au. Kitai muka ba Ulang Adat kitai pasal ke pasal 8 ayat 11 lalu kitai ke laung ke ngagai ke 18 enggau 19. Ku iya munyi tu. Anang enda ingat ke Tuhan Allah Taala kita, anang enda ngasika semua adat Iya ti diberi aku ngagai kita sehari tu. Kita enda tau enda ingatka Tuhan Allah Taala kita, laban Iya ti meri kita kuasa kena ngulihka pengeraja, pengaya, lalu penetap lalu netapka sepekat ti udah digaga Iya enggau aki ini kita, baka ti dikereja Iya sehari tu. Enti kita enda ingat ka Tuhan Allah Taala kita, lalu nitihka lalu nitih sereta betuaika petara bukai, lalu nyembah sida, kita Aku meri kita pia, Aku meri kita jaku tangkan, ku Tuhan. Sehari tu kita deka dibunuh pia. Ingat, Tuhan nangkan orang Israel. Tadi aku udah madah, orang Israel Tuhan mai dari menua Mesir terus ngagai menua Kanaan. Berapa mayuh kereja nyelai dikereja Tuhan ba mua mata sida, ari serak siti ngagai serak siti. Datai ba menua bukai, agi mega sida ka nyembah Petara ngapa, nyembah engkeramba. Nya alai Tuhan meri tangkan ngagai sida. Anang enda ingatka Tuhan Allah Taala kita, anang enda ngasika semua adat Iya ke diberi Aku ngagai kita sehari tu. Moses. Au. Nangkan. Baka nya mega Tuhan nangkan nuan enggau aku. Ti nuan udah bejanji idup mati nitihka Tuhan. Nuan udah bejanji ngelengkaka Petara ngapa sida engkeramba nya. Nuan deka nitihka Tuhan. Ingat, diatu Tuhan nangkan. Nama jaku tangkan iya? Jaku tangkan iya nyemetak. Enti kita enda ingatka Tuhan Allah Taala kita lalu nitihka lalu betuaika petara bukai nyembah sida iya ku iya. Nama jaku tangkan iya? Sehari tu kita ka dibunuh ku iya. Kasar jaku Tuhan tu menyadi. Nama kebuah munyi tu? Nya meh tanda pangerindu pangasih Tuhan enda kala berubah. Ngagai kitai semua. Ngagai kitai ke udah arap. Ngambi kitai terus ngasi, terus nyaga pengidup kitai kudus, terus nyaga runding pikir ati kitai kudus, enda betuaika petara bukai. Intu tubuh kitai, runding ati kitai kena ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Kitai enda meda pemesai pengasih Tuhan. Nya kebuah kitai ngaga pengawa tu iya ngambi ruti enggau ai pengirup ke dikena kitai ngingatka pengawa Allah Taala enggau Anak Iya Tuhan Yesus Kristus ti meri nyawa diri kena Iya nebus kitai ari dosa, kena Iya ngaduka kaul kitai enggau Allah Taala, kena Iya mai kitai bebaik enggau Allah Taala. Sebedau Tuhan Yesus datai, kitai tu munsuh Allah Taala. Kitai kena kutuk, kitai kena sumpah. Tang lebuh Allah Taala udah ngemendarka Tuhan Jesus datai, lalu Jesus sanggup mati ba atas regang, mati nebus kitai. Semua kitai ti arap, semua kitai ti ngaku dosa, kitai ti ninggalka Petara ngapa ngeramba ke sembah kitai ngelama tu, kitai nitihka Tuhan, kitai udah bebaik enggau Iya nengah pemati Iya, ngena darah Iya, ngena tubuh Iya. Ngena regang iya. Kitai udah bebayak enggau Allah Taala, lalu Iya merika Roh Kudus ngambika kaul kitai semakin rapat enggau Allah Taala. Tiap pagi, tiap hari, tiap lemai, tiap kali duduk kitai nukung kitai madah, Apai, Apai ti kudus intu kitai. Bereti kitai bisi kaul enggau Allah Taala. Amin. Nya alai kitai ngingatka pengasih Allah Taala, kitai ngingatka pengerindu Allah Taala ngagai kitai, au ngambika kitai enda. Ta paruk-paruk nunda pengawa orang ke dunya tu. Mayuh pengawa ba dunya tu nyau ka sama enggau pengawa ke kereja kitai. Au, pengawa ke kumbai orang pengawa badas. Ajar ti ngumbai ajar ti badas. Tang nya kadang-kadang enda enda ingat au selagi-lagi iya ukai pengikut Yesus iya enda ulih ngereja ti ke badas. Iya ngereja ti ke badas sementara aja laban iya ka enchuri mulia Tuhan. Laban iya ke engga nama manah. Au, tang enti iya udah nerima Tuhan Yesus ngereja pengawa badas, aku percaya Tuhan nyereta iya. Ngagai kita saru orang madah, oh beketu ke nya, mayuh macam ajaran diatu ke mai kita tesat lebih kita ke nembiak. Senang amat orang meda kita. Nyamai orang nginti kita, bujuk-bujuk orang beketu ke nya enggau kita. Tang enti kita ingatka pengasih Tuhan, kita enda ulih ditipu, enda ulih dibelit penemu-penemu dunya enggau mensia terintikka Tuhan. Nya alai jaku Tuhan kena ku meransang kitai pagi tu. Diatu kitai ka ngambi roti nguai. Udah besedia roti kita, ai kita ba mija kita empu. Ti dah bisi aram kitai datai ngadap Tuhan. Kitai deka ngambi roti nguai kena kitai ngingatka pengasih Tuhan ti Allah Taala kitai nengah Anak Tunggal Iya Yesus Kristus lebih 2000 taun ti udah lalu ti meri ha sebedau iya diserahka ngagai bala penyamun bedau diserah ngagai bala orang ke jai ngeregang iya iya dulu ngaga utai ke baka ti gaga kitai pagi tu. Iya mega ngambi roti ngambi ai. Nya alai kitai ngereja tu laban kitai ngingatka utai ke udah kereja Tuhan Yesus kena nebus kitai, kena ngelepas kitai, kena ngampun kitai, ngaduka kaul kitai baru enggau Allah Taala ngambi kitai nyadika nembiak Iya. Iya datai, kitai lantang ati betemu begulai enggau Iya di serega. Amin. Aram kitai nunga meja kitai. Bisi roti ai ba mua kita dia. Aku deka muka Bup Kudus kitai ba Matthew bagi ke-enam ayat ke-26 ngagai 28. Udah besedia kitai. Kitai megai roti kitai dulu. Lebuh sida benung makai, Jesus ngambi roti, merekat lalu mechahka roti nya, lalu nyuaka roti nya ngagai sida murid iya, lalu bejaku, Ambi, empa, tu tubuh aku, ku Tuhan Jesus. Aram kitai sama-sama makai roti au. Udah nya iya ngambi mangkuk, lalu lebuh iya udah meri terima kasih, iya nyuaka mangkuk nya ngagai sida murid iya lalu ku iya, Irup tu ulih kita, laban tu darah aku dikena nanggam sepekat baru Allah Taala ti dituangka orang mayuh ke pengampunan dosa. Aram kitai sama-sama bela irup. Allah Taala Apai kami di surga. Terima kasih ke pemanah nuan kena berubah ngagai kami. Terima kasih ke roti wai ke dempa kami pagi tu. Awakka nengah tu pengawa Roh Kudus dan terus bekerja dalam setiap ati kami. Ti ngambi bagi makai roti enggau ai tu kena ngingatka pengawa Anak Tunggal Nuan Tuhan Yesus Kristus lebih 2000 taun ti udah lalu. Berekatka semua kami, iya ke sakit tulung digeraika. Iya te lemi tulung keringka. Iya ke tusah tulung perindang. Iya ke nadai daya saup iya. Awakka nengah pengawa tu Tuhan ayan ke mulia Nuan, ayan ke pengasih Nuan, ayan ke pengerindu Nuan ngagai orang ti perechaya. Kami kelem jaku Nuan ti madah, Nuan deka nguluka setiap iku orang ti baruh ati. Nuan deka nunjuk jalai ngagai orang ti bedosa jalai ti ngena. Nuan deka ngajar sida pesan enggau sepekat nuan nitihka pengasih nuan. Laban amat besai pengasih nuan Apai. Amat dalam pengerindu nuan Apai ti di surga. Nadai ti kena kami manding kena kami nyema. Terima kasih Tuhan ke semua iya. Terima kasih ke roti enggau ai ke diru kami pagi tu. Kena kami ngingatka pengawa nuan ke 2000 taun tu udah. Lalu berekatka semua kami ti endur kami pagi tu. Ti nunga mija nuan, ti ngambi reti nguai tu, awakka dama nuan dikebesai dimuliaka. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus Tuhan, meda besampi nyerah minta semua tu. Amin. Amin. Selamat pagi. Naka tu lalu pengawa kitai bai ila betemu baru. Tuhan berkat kitai semua. Haleluya.